Ngaluenga mata upue lua se furulima. O le molia o Paulo i luma o Feso. Ua o fo i Feso i lona i tū malo, ua mawaya so e tolu. O na alua ele o ia nai Kaisareia i Jerusalema. O na whailoa atu le ia te ia le whaitaulanga silima ali o Iutaia ia Paulo. Ua ole atu fo i natou ia te ia, malatou ai oi ia alofa mai i mea o ia Paulo. Ia am atu ia te ia sau Jerusalema. O lama i lantou e fasioti ia te ia i le ala. Au o tali mai Feso, e leo ina Paulo i Kaisareia, a o ia, e le pine o na alu atu iai. Wana whai atu foi, i o ifoni o outou wali, malatou mōlia le nei tangata, pe a whai o iai se mea. Wana fofoi o ia ia te ilantou iaso e se fulu ma ona tupu. O na alu i fole i Kaisareia, o le tae au o nofo ai o ia i le nofo wha masino, ma whai atu ia taitaina mai Paulo. Ua o mai o ia, o na vangavanga ia i leo Iutaia o ena o mai Jerusalema. Ua molia Paulo i mea e tele ma le mamafa. Ua latou le mawhaia o na wha maoni. Ua whaatonu e ia, ua whape atu. Ua oule anga sala lava i le tūla fono o Iutaia, po o le malu, po o Kaisara. A o Feso, ua loto ia whaafiafia atu i tangata Iutaia. Ua whai mai ai o ia i a Paulo, ua whapea mai. Ua e loto ea ina e alua e Jerusalema, ia whaamasino inai o e inai mea i o uluma. Ona whai atu leo Paulo. O loo tu nei au i luma o le no fo whaamasino o Kaisara. E tatau o na whaamasino inai o au. Ua ule whaia lava se mea le tonu i a Iutaia, ua e matuasi la fia lava. Awa a whai ua o wa meo leanga, po ua u whaia se mea tatau o na o woti ai, o te le musu lava ina o woti. Ai a whai le monise tasio ia mea wanatou molia i au. E le mawhaia o na tuina atu au e se tasi i ante i lantou. O te wala au i a Kaisara. Ua whetau tala tala i Feso mai e pule. O na tali mai le o ia. Ua e wala au ea i a Kaisara. E te alu lava i a Kaisara. Ua mawai i siaso, o na o mai leo le tupu a ke ripa ma Perenike i Kaisareia, e whealo fani ma Feso. Ua tele aso no nofo ai i la ua. O na whailo atu lea e Feso i le tupu le tala ia Paulo, na whape atu. Ua tu e Feliki le tasita ngata o fusifusia. Sa au Jerusalema foi, na whailo mai ai e le au whaitaulanga sili ma le autoe ino i Iutaia. Sa whaatonga mai foi ia whaasala i ante ia. O na autali atu ai lea i ante i lantou. E le o le tū lea Roma, e tu atu se tasita ngata i oti. Se ia whesa ngai le ua molia ma e na mamoli i ante ia. Ma ia whaitalia o ia, o na whaatonu mai o le mea ua molia ai o ia. Ua o mai foi i lantou i nei, ua o le whaatua i lava, ua o nofo i le tae au i le nofo whaamasino. Ma whai atu ia taitaina mai le tangata. Na tutu mai e na molia o ia. Ua le moli mau mai e i lantou se tasi o ia mea na o manatu iai. Aua molia o ia i lantou inisi suenga i la lantou tapua inga. Ma le tasi tangata ingoa ia Yesu. Ua oti, ua whai mai Paulo ua ola o ia. Na o masalo pe whape fele suenga i lea mea. Ona ufesili atu lea, po ua loto o ia i nā ruantu i Jerusalema. Ia whaamasino i nai o ia mea. Ona wala au atu lea o Paulo ia tau fia o ia ina ia whaamasino i nea o kuso. Ona ufai atu lea ia leo ina o ia, se ia o awina atu o ia a Kaisara. Ona whai mai leo a ke ripa i a Feso, o te fia whaalongo atu fo ia ui le nātangata. Ua whai atu o ia, a tai au e te whaafofonga ai i ante ia. O le tai au foi,
Ua o mai ai ake ripa Perenike, ma le whaalialia tele. Ua uru whale i le mea e whalongo ai, a toa maali e pule i au, maali o le ai, ona whai atu lea o feso, ona taita ina mai ai lea o Paulo. Ona whai atu lea o feso, le tūpue a Keripa, a toa mautou wali i uma o tātou o whaatasi nei. Ua utau sila i le nei tangata, ua ai oi mai ai a te aule no umo Iutaia i Yerusalema, a toa foi mai nei, ua alalanga mai e le te tau na toeola o ia. A wau, o te leiloa se mea wana whai e te tau ai le oti. Ua wala au foi e ia nei lava ia au kuso, ua o manatu ai e momoli atu ia te ia. Ua le ai foi se mea ua o mautinoa ia te ia tusi atu ai i le ali. O le mea le ua au taitai mai ai ia te ia yo o tau luma, ai mai se oe nā le tupo a Keripa. Ina ia o maua se mea tusi atu ai, pe a uma o na wha masinoina. A wao lo manatu, e le tusa o na momoli atu o se tangata o fusifusia, ai le whailo atu o mea o ta ua ia te ia.